Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang datang bersama rombongan, udah pasti punya maksud sama tujuan. Saya selaku tuan rumah dan juga panitia wajib menanyakan ada maksud apa. Tolong abang jelaskan. Oh, jadi abang nanya. Lah iya. Abang bertanya-tanya. Lah iya. Iya benar bang, saya datang bersama rombongan, udah tentu pasti punya maksud sama tujuan. Iya. Kalau abang lupa, saya ingatkan, sini adalah rombongan tamu kehormatan. Bang, rombongan tim nilai emang lagi ditungguin. Iya, alhamdulillah. Karena acara sebentar lagi akan dimulai. Iya. Ono di belakang udah pada siap. Oh iya. Iya, ini ada juga Pak Lurah yang punya wilayah dan juga Pak Camat, alhamdulillah sudah hadir. Iya. Tapi mohon maaf, abang beserta rombongan belum saya izinin karena ada persyaratan yang kudu abang kabulin. Iya. Ini yang begini. Lah kenapa? Ini yang nilai. Terus? Yang kudu nyiapin syarat mah di situ. Kapan situ yang mau dinilai? Gimana sih? Oh, soal itu sudah selesai, Bang. Oh, Di selesai. kelurahan tadi persyaratannya segala macam udah cukup. Nah itu syaratnya, makanya. Kalau ini syaratnya tentang seni dan budaya. Waduh, jadi dibalikin. Lah iya, emang situ doang minta syarat. Saya juga ada syaratnya kalau mau masuk ke sini. Nah, bisa. Bu, ada syarat? Bu? Hah? Bagaimana ini, Bu? Hah? Laksanakan. Siap. Wah iya, laksanakan. Nah, jadi ada syaratnya, Bang? Ada syaratnya, Bang. Kalau begitu, Bang, ke tanah abang mau beli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Maksudnya? Kalau yang itu yang abang mau, abang ucap apa persyaratannya? Dengar baik-baik, syaratnya cukup mudah, kata orang pisang batu pahit rasanya. Di sini saya punya palang pintu, abang kudu siapin anak kuncinya. Waduh, jadi ini abang yang disebut palang pintu. Palang pintu Betawi, Bang. Oh, ini palang pintu, wah palang pintu Betawi. Lah iya. Abang ini Pasundan. Keranggan. Iya. Nah, ini yang perlu diketahui, bahwasannya Keranggan di wilayah Kelurahan Jatirangga ini keseniannya sangat beraneka ragam. Waduh. Ada palang pintu Betawi, Iya. karena memang letak Keranggan atau Kelurahan Jatirangga bersebelahan dengan kota Jakarta. Jadi masuk Betawi juga. Masuk Betawi juga, ada seni pencak silat ada di Keranggan nih, tim Rungsep Percussion asli orang Keranggan Jatirangga. Waduh, ini rungsep. Rungsep. Wah, kagak urus berarti. Bukannya rungsep yang kagak urus. Rungsep itu adalah riungan seni budaya. Oh, singkatan. Singkatan. Lah. Terima kasih, terima kasih. Ngeprokin saya. Dan juga perlu abang ketahui, Ya. orang Keranggan ada tradisi bebaritan. Oh, bebaritan. Itu. Di Keranggan ada. Keranggan ada. Apa? Nah, kelompok pencak silat juga banyak di Keranggan. Banyak. Dan yang tidak kalah pentingnya, Ya. Keranggan punya agenda 8 tahun sekali atau 1 windu sekali. Wah, lama amat. Ini yang disebut ngarak kebo bule ada di Keranggan Jatirangga, Bang. Waduh. Jadi syaratnya bawa kebo bule. Bukan itu saya ngebilangin. Ah. Bukan dibawa kebo bule, saya ngebilangin. Kan kalau syaratnya kebo bule sih beli dulu. Lah bukan, abang kan dari jauh, dari provinsi, dari Jawa Barat sono. Oh ini jadi ada budayanya itu. Oh iya. Jadi selain palang pintu juga banyak anunya, ragam-ragamnya. Iya dong, siapa dulu Lurah Jatirangga? Lah aku. Heh. Pak Ahmad sama gua Ki Ahmad. Ahmad apa? Ahmad Saihu. Ya iya tuh. Tebang beda ah, tebang sama Ahmad doang nih Bapak Ahmad apa? Ditepuk tangan nih buat Lurah Jatirangga. Oh, Lurah. Iya, masih saudara sama saya. Saudara, saudara. Lah iya. Saudara dari mana? Kemarin Hah? belum lama. Iya. Saya mampir ke rumah Pak Lurah. Rumah Pak Lurah. Ya, assalamualaikum Pak Lurah. Pak Lurah mungkin nggak ada. Iya. Istri nyautin dari dalam rumah. Iya. Waalaikumsalam. Salam. Begitu buka pintu. Iya. Saudara siapa ya? Oh. Masih saudara. Itu mah lu ditanya. Oh. Maksudnya lu siapa? Kirain saudara. Gue yang keluarganya gue nggak ngambil. Udah, saya tahu. Oh, jadi ini abang selain itu ini abang palang pintu nih. Palang pintu. Palang pintu Betawi. Betul. Saya kudu nyiapin anu kuncinya. Bener bang, abang jatuhin dulu saya punya palang pintu, baru abang serombongan saya persilakan masuk. Kalau saya nggak bisa menjatuhin, Mohon maaf kalau abang kagak bisa jatuhin palang pintu saya. Nih bang, rumah gedong atapnya bilik, abang cabutin semua sama paku-pakunya. Dari sekarang rombongan tipe nilai abang mau balik. Kalau abang kagak bisa dobrak, nih saya punya palang pintunya. Oh, kalau oh jadi begitu. Lah iya. Oh, kalau gitu saya pamit ya bang ya. Lah, dobrak kita pamit. Pak Lurah ketakutan. Pak Lurah ketakutan. Pak Lurah begini aja. Bukan begitu lah. Ini bagaimana bu? Dobrak aja. Oh dobrak. Iya. Baru tiba ngopi doang ini. Dobrak bu. Bang, asal abang tahu bang. Iya. Ini tim penilai ini dari provinsi bang. Iya. Kalau abang tahu yang namanya orang provinsi apalagi Jawa Barat, 10 langkah dia maju ke depan, pantang setapak mundur ke belakang. Maksud abang? Musuh dia nggak cari, kalau ketemu pantang buat dia lari. Kalau abang bilang nggak pakai ditawar, langsung dia beli. Emang kagak enak sih sama abang. Tadi abang bilang rumah gedong atap bilik. Bener. Alang-alang tunggu dirawat. Maksudnya? Daripada di rombongan saya mau balik, Iya. mendingan saya pulang tanpa nyawa. Waduh. Bagus, bagus. Udah ngebelain. Nah, ngebelain bang, saya diundang di provinsi ngawal gubernur Jawa Barat. Oh, iya. Pak Ridwan Kamil masih saya kagak belain juga. Oh iya bener. Orang Jawa Barat nih. Oh, pernah main palang pintu di Jawa Barat ya? Iya. Saya kagak diajak. Oh, apa nama lu? Sekarang begini aja bang. Kalau abang tahu dalamnya rawa, pasti abang tahu Kalisemanan. Iya. Kalau emang abang bener ngaku jawara, saya pengen lihat jawara abang punya permainan. Bang, token dan katan, makanya ketan, ketan hitam nunggu di beta. Maksudnya? No, bangke belatan di kolong jembatan nih, mat hitam yang punya perbuatan. Buktiin. Buktiin. Lah jadi nyuruh orang kan aku situ. Kapan gua mau ngomong doang dia yang berantem. Lihat coba itu. Ya enak ah. Buktiin. Musik. Asal pelan-pelan toh. Aspal ini aspal. Oh, boleh. Nyampe. Belum makan sih. Lagi nyadar aku lu. Dari jam 7 sampai Johor baru naik. Orang kata. Main jam berapa? Standby jam 6 ya. Iya, main jam 7. Oke. Sampai lewat aja baru. Johor, bikin lagi asal. Ini Jawa. Iya. Buset, Jawa kayak capung jarum. Bang, jangan macem-macem. Kancil bukan sembarang kancil. Nah. Kancil kesasar di Ambarawa. Entah anu. Ini awaknya kecil bukan sembarang kecil. Iya. Biar kecil bininya dua. Royal. Hah? Bukannya Jawara aja dia royal. Ayo, apa beda kata? Well, buktiin. Ya. Iya. Udah kayak pensil dua apa lu? Ame-ame belalang kubu-kubu masih teplok biar rame. Jawara kita tadi adu. Mas. Pelan-pelan dikeceprak lu. Pakai dagingnya pisang. Pakai golok. Bebek bang, bebek. Wah. Woi, ini nih, ini, ini, woi, ini. Lu udah kurung kotor. Ini, Lah orang terbang ke sono. Ayo. Terusin lah. Mana? Awas golok tajam banget itu. Ini lalap. Jawa. Gimana ya? Ya Allah, ya bapak ngajak di aspal kamu. Wah. Wah, lu main di punyaku ya. Rambut ada putih. Iya. Itu kembang jambu bang itu. Ya. Udah, jangan. Pulang. Iya, kayak bangke tikus. Orang ditenteng begitu. Yang bener lah. Tahu julung-julung lah ikan kembung. Bang, ya. Syarat yang abang minta udah saya kabulin. Betul. Apakah ini rombongan udah bisa dipersilakan? Bener bang, palang pintu adalah tradisi Betawi yang harus kita lestarikan. Palang pintu biasanya digunakan untuk menyambut tamu kehormatan juga rombongan besan. Palang pintu hanya tradisi, kalau kata orang Betawi buaya mencari makan melata di waktu pagi. Kalau bukan kita yang melestarikan, lalu siapa lagi? Jadi begitu. Udah bang, kalau begitu mah emang juga yang lagi di Arab-Arab udah ditungguin. Biar lebih abdol bang, saya ucapin lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.